Etu tu mitha khotom hoile hoise tu. Etu ke chini hali kena aru chepai thakile bi etu tu taste tu alag he hobole ase. Hunise? Ajikali tu maiki mota major te bi bacha khan tu baba ke bishi morom kore. Etia dance kuribo koa time te etu kunba maiki tu taila bacha ke tai ke disturb nohobo karne na ena kura ase tu. Tai khan laga mon tu bishi sundor hoile bi etu pata sandal nishina ase. Pata sandal tu hoile, chapal tu hoile, sol bhal hoile bi phita tu kacha bhawa nishina na. Sundor hoile bi tu mon tu biya khan bi pai de. Hunise? Sabi, aru moi ekta kotha kobo. Hodai church laga bell mari thake. Church te ahibi koina bell mari thake. Kun bi nahe. Aji tu bell namara ke iman jama hoi jai. Etu la jawab kinika ase? Alag ase de. Moi toh enika hobo para moi la maiki ke toh aji din para hi bahar te naolabi koina. Maiki mota ke enika chari dise. Aro sabi, moi ekta history kobo dei. US manu ekta ekdam najana etu church na, nao tu church laga driver ke, "Are, apni tu English jane na najane?" "Najane." "Poisa ase na nai?" "Poisa nai." "Aya, apni ke tu bishi morom ase o," ena koi thake. Ketia tai khan buhi thaka etu nao tu bhangise. Etu manu para koi ase tu, "Apni tu pani kheli bole jane na najane?"